Masan, hun pha ei musaktu i Lalpa lopina chang masa pen hen la. Tuni hi i unau chu haw i tak hi kimutua thei ding ah, phalbi dap nuai ah pan la khawm thei ding ah Lalpa'n ei sukkhawm ziak in, nang u le lopi ka sa a leh, a dap dap mai zia ni tawh in a ki um hit hit mai hileu chun kilawm ma mai ziang. Zia zat zo zai pi la hung ziak ua i kipâk a, insung mi chiat hileu hen le kipâkna changlam hung dawm in chibai ka hung bûk ahi ei. Tuni hi Jesu Khrista hung pian ding chungchâng thu gen ding hin i kisa, mi zosia mun tin hin biakin haw le a chei pâk ta khop mai u. Ka hung suk a, la pâk veng vung tawl sau sau mai ah, a pâk kha tak tak na dia aw ti bang hin ka ngaidan khat hung intin. Ahin, zia chule mi lungthim ah hung kipâk tak ahileh, kipâkna tak tak kha Lalpa le a hung kai kit thei ziak khan ti chu ka va gel kit kipâkpi um ka sa. Ahileh tuni zia gual hun hoi tak mai Lalpa'n ei vak piakna hin, Pathian thu hi vak ngai mai mai, ahiloleh vak gen mai mai, ahiloleh 2024 hi Christmas hi kum dang gual ah sa neu khat vak ne phil phel in hai mai di tam ti haw bang hile vak ngaitua ahileh pa mai ma mai ding hi. Kei u hi 2023 a kipat kha hung mang dukdak talo kei ua, tu chung ahi hung mang dukdak di ka ti ua hileh, ka khua lam hung ngai veng vung veng ka ti aw. A leh tu kisak lo pha hi ta, tu hi bang bawl di a tam i ti leh, i khua tawh le hung bang talo ka umnau hi maw leh, lo chu lopi zaw hile le lunglen um ma ma ka sa. Thingtâng ah hin a kimat tuak ngal ahileh chu kumlui kumthak kimang zawm ah kichia theng theng ziang ka khaw kiangte vang vang ah chu a ha bawl thei talo a, sa neilo nung leh le bui a cho a mat to ziang e. Zia gual haw kha tu lam lam hi ka va gel ahileh, ei ding ah van kipat hung suk ah ei tan ding ah hung ta, a la kipâk thei talo ti bang chu chu a gen zizi le um puai, a ngaina maw maw um talo ei maw leh. A ngaina umlo ti in va koi ti. Ahin ei hi a ngaina umte i hi ziak ua Lalpa lopina chang hen la maw leh. Ka aw hi a ngai biak puai le le, kuapa kigen phat em leh khatvei vei leh hung ngai thut sek a, ka va kipâk gua ta hileh a hung ngailo zel sek a. Hile le Lalpa'n ei mat dan dan hin tin maw leh. Tuni hi Pathian lopina ding ahin, Pathian thu hi va kiholim khawm ding hi ua, midang le pua a, ei u insung cha Pathian in kiholim ding hun pha ei va piak ziak in, pan vak la khawm hi tin u. Ahileh masa tak ah hin, tuni kiholimna diu hi, i sung ah va ngaitua khawm diu hi, Pathiante program hi bang ahem ti hi poimaw ma ma zing. Pathian program i hetlo in ahileh, ei program ahi Pathian kipui ut ahi. I hetlo kâl Pathian ei program mang ding kiko ko i ngai kha. Pathiante program het a poimaw dan chu i hetlo in ahileh, ama zaw hung aw ka program hung mang in, nang program sâng fu zaw mai thei ti tawhbang hile chu. Ziaziak ah chu Pathian program zaw kha thupi hi maw. Zia kha bang hem ti kha va gen khawm, va kiholim khawm ding hi. Zia tak hin thugen hi nuam ka sa, bang ziak hem i ti le, kochuam hi um melmul ah, kochuam khat sek a va gen sâng ah chu um sau sau hen lang ti haw ka tha nuam ah chuleh, naute dap le khawksa lo a panlate a va um kit vang u hileh, thanopna hi a phur khop mai ah, gen kâl hile kingâk la sek a. Tu a dap mai zen tawh Pathian chanchinpha va gen, ei tatna thu va gen ding kiti chu, dan khat to leh hung tui talo kha le, a hung dap val diam ti haw bang hile ka va hisap le, ka hun hepi zaw diak nalai ah. Hilele nanghaw le phalbi ti hesa sa hung leu a, pan la thei inlau ti chu ka vak kinepna khat ahi kit zel a maw. Kei le, tichun i lâk khawm ding hi, kei le mihem kidapsa thei tho ka hi. Ka nei sun sun a hâl bang cheng uh ka hung kivan hi. A lum lo ahile le chawi mai di ke maw le. A dang chu i lawiteu in a hâl zo ua, hâl bang cheng uh le a kipûk zo tau a. Ka kile kit lam tak uh leh, ka ti, bangti ka van la la kivan ding, kisâng kit tai ti va ti ding en chang a le um diu. Ka zawlteu leh a la hi maw lo diu ahi. Hilele Lalpa'n, zia lam zaw ka hi, ka thu le lopi zaw diak ah, chuleh nang u le keu ziak a hin ka thu va he zaw diak un ti lam hi hung sawl in ka hi. Lopi ka sa. Ahile tuni hi Pathian program hi bang em ti hi va gen khawm i tin uh. Pathian program hi i hetthiam lo ahile, i um man le um lo, i pian man le um lo, ei tat man le um lo ahi. Pathian program i hung hetchian tak ahileh, a gûk ah kinui nui ding ahi. Ahileh, mun khat vak sim khawm masa pen i tin u. Johan bung 6 châng 39, 40. Johan bung 6, 39, 40. Zia hi ka Pa ei sawlpa doi gual chu ahi. Ama'n ei piak zosia chu bangma matsua neilo in, ni tawp ni leh kaitho zaw leh. 40na hin, chuleh zia hi ka Pa doi gual chu ahi. Kuale Chapa mu ah ama gingcha chun kumtuang hinna nei u henla, chuleh ni tawp ni leh ama chu keima'n kaitho leng, a tia. Bangtik lai kisiam ah Pathian programte bangtik ah um pan a tam ti chu le, Matthew, Mathai le ti thei tho ahi chu, Matthew le ti thei maleh. Mathai bung 25, 34. Pathian vaihawmna ta chu. Ziaphat chule lengpa chun a changlam umte kiang ah chun, Hung un, nanghaw ka Pa maljawlna changte haw, khawvel siam lim ah kipat nang â ding ah siam gam chu lua tau in. Lalpa'n a thu thiang i sim chu i leng tak ua tin a thak in ei maljawl piak ta hen la. Khawvel siam lim ah kipat, khawvel siam til ah kipat Lalpa'n zia program hi a siam tai chu. A siam kawm hilo ei, a sawt a sawt ta. Revelation lam ah, Thupuan lam kha en le hen, nang thasa belamno kiti ahi chu. A hung piang ding pa hi thasa ahi chu. Zia chu bang a khoi a kimu em ti le, Revelation lam ah khu, Thupuan lam khun a gen a, Pathian ten program a siam u, eihaw hung mangthaite hi hung hukdok theina ding hi bang a ngai em ti kha hung ngaitua ahile, Pathian chapa hung thi a hung ngai a, a thi masia chu thil hi theilo ahi chu. Tak ah hin, Pathian ten program a siam lak ua hi ka va ngaitua leh, ei le ei ko hen la va kipang leh ka ti sek. Ei ko pua a siam tau a. Ahileh a siam ta kua hileh eihaw'n le i va het veu a ngai a. Pathian ten eihaw hi i hung mangthai tau a, ei hukdokna ding ua hi bang min sa bawl em ti leh, amau hin hun pathum a siam u. A khatna chu Pa hun, a nina chu Chapa hun, a thumna chu Thagau Thiangtho hun, pathum a koi u. Zia cheng ah chu ei bei u ahi chu. Mangthai lo mawngmawng ding a lâkdaw tete ei guat u hi. Amau pathum chun a bawl khoi khop mai u. Tuni tiang ahile Thagau Thiangtho hun chu i tung to tau a hile le, a helo koi khat chu pawnthaw tak mai in helo in i um nalai a maw. A pa'n le a gen a bang gen, Deuteronomy kha bung 6 châng 5 khan, Lalpa la Pathian chu la hetna zosia, la hâtna zosia, la thagau zosia la hepi ding ahi. Zia pen chu la chalki a le zik inla, la banbul a le zik inla, la kotbiang a le zik inla, la chut lai in le, la chia lai in le, la lup lai in le, la thaw lai in le, la chate kiang ah hil zel in a ti chu. Zia chu a pa'n a la gen ahi chu. Pathian hepi ding dan. Zia ban thu 10 le la pia maw. Pathian in pan a la lâk dan chu a pa'n thu 10 ah chu bang gen em? Kei tilo pathian dang nei kin, siamkawm pathian ho kin, la Pathian min chu mawk mai mai in tempot in suak in. Chule, la nu la pa za in, chawlni ni thiangtho in, tualthat kin, jawntat kin, zia ban ah gucha kin. Hetpitu diklo, witness diklo a pang kin. Zia ban ah la inkiangte a zi hem a cha hem a nei nga zosia chu otcha kin, engse kin a ti. Thute nasatak a la piak a chu, pa in ahi vang ah kidawilo maw le. Kidawilo phat ahi, chapa hung ngai ta chu maw le. Chapa hung ngai ta. Hung chawk kân ding hi a la bang khat. Chapa hung ngai ta. Chapa hi lei ah hung piang ta chu bang ziak a hung piang em ti leh, dan ah, ama'n mite hung kaitho kit hen lang, ni tawp ni tak chuleh kaitho leh, ti a chu kaitho ti chu ama kiang tung ding a kaitho leh, chate zosia mangthai, a mangthaite hi a ti chu. Ahiziak kha a pa'n a hung bawl, a hung bawl ahileh, phabep khat siat chu bawl ah, zia tilo chun tamtak le thupiak a pia, zia kha la bawl diu, zia kha la bawl diu, la bawl lo le hilo di ti a hung bawl to pek ahile le, zia khan a kidawi ta puai ti tin ma, chate hukina tak tak a um zo ta pua chu. Zia chun chapa hung sawl kit ta chu. A hung sawl ahileh, Calvary tâng a man bei kei a va chaidok kit ta maw le. Zia ban chu bang gen kit um ti leh, Thagau Thiangtho hung sawl kit a, zia Thagau Thiangtho chu a hung tun tak ahile, thilhitheina nei inla tin u, gam tin ah, Samari gamte, Juda gam ate, Jerusalem ate, chuleh kawlkil tiang ka thuhetsaktute hi'n lau a ti thu a gen a. Zia Thagau Thiangtho chu hung tun tak le, ama'n thutak zosia hung pui intin, thutak zosia hung pui intin, chuleh Pathian thu gil tak takte le hung hil ding ahi ti chu. Zia kha i vâk man lona ding ah Thagau Thiangtho ei koipiakna lai chu tuni tiang ahi maw le. A leh zia lam chu thakhat lopi sia a, chapa chomcha khat i vak sawp kân ah Thagau Thiangtho lam i gei ta. Christmas mang ding i ziak a Pathian chapa hung bang ziak em poimaw dan le lut kit hitin maw le. Le hetheilo le kum to ka hethei puai um ti tau aw. Hetheilo phat leh gen di kha. Pathian thu na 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 chu kei chu zakcha lo. Mi'n a hung gen gen ahileh, i tak kha huti deu le hoi di aw, ti haw vel le ka tha hung nuam sek ahi chu. I haw kha le hung bawl sek un lang. A ziak chu kikhop khawm le a ka phalbi lai ahi mai zen i tawm maw le. Tap mang tho ta'n tin. Nute haw le la pawn thaw thei ma ma ua. Chuleh nungak tangval haw le la pawn thaw thei u. Ahin ka gen nuam khat le gen nai pua'ng ka tin maw. E chule hung ko kit kha koi leh gen ding a koi tin u. Lei ko tâk lo ui leh la ken kihet ta'ng ka tin maw le. Pathian hepina thu hi a nasat dan hi hiti a hung ui chu. Khatvei khat le neu khat ka gen a, Jesu Khrista hung pianna ding ahi, khang 60 leh khang ni ngai a chu. Khang khatna hin vak sim le hin, Adam a kipat Noah hi khang 10 hi. Noah kipat a Abraham hi khang 10 hi. Abraham kipat a David hi khang 14 hung kit a. David a kipat a Josia chan hi khang 14 hi. Josia pat a Jesu Khrista chan khang 14 hi. 14 mun thum a um a, zia chu 42 ahi. A masang a khang 20 kha tawh 62 kituak chet a Jesu Khrista hung piang ahi kha maw le. Zia chu va gen le hin le chu khawk pua, gen lo le hin le khawk pua hi sa le. Adam min Seth heng a Seth in, Kenan a ban ban hung chia chu. Adam, Seth, Enosh, Kanan, Mahalalel, Jareda, Enok, Methusela, Lamek, Noah, khang 10 maw le. Noah, Shem, Arpaksad, Sela, Eber, Peleg, Reu, Serug, Nahor, Tera, Abraham. Khang 10 a bei kit ta chu. Hi ban a hung chia kit ahileh, Abraham kicha hi chun, Abraham, Isak, Jakob, Judah, Perez, Hezron, Aram, Aminadab, Nahshon, Salmon, Boaz, Obed, Jesse, David. A hung piang ta chu. David a chun sim kit ahileh, David, Solomon, Rehoboam, Abijah, Asa, Jehoshaphat, Joram, Uzia, Jotham, Ahaz, Hezekia, Manasseh, Amos, Josia. Josia phat chu sim kit ahileh, Josia, Jekonia, Shealtiel, Zerubbabel, Abiud, Eliakim, Azor, Zadok, Achim, hi ban a chun Achim, Eliud, Eleazar, Matthan, Jakob, Joseph, Jesu Khrista. Jesu Khrista hi khanggui hung chia hi 61 tiang hi mihing hi, 62 a hin Jesu Khrista hung kizep ta hi chu. A dang sek a 61 cheng hi khawvel mite phunggui khanggui a chu. 62 hi Jesu Khrista hung kizep ta hi chu. A ziak chu ama hi Pathian hina le nei, mihing hina le nei. Ama khan khawvel mite hi a hung hukdokna ding kha mihing ngai ziak a, mihing a hung kisiam a, leite, mihingte phunggui hi, van phunggui tawh zopna ding ah a kâl a hung pang a, 62na hung pang pa hi Pathiante phung ahi tak in Pathian lopina chang hen la. Zia hi bang ziak ah eihaw mihingte'n i het theilo ziak ua, Pa'n thu a gen thaw leh le i he thei ta pua. Zia bawl kiu in tin le i bawl zel u. A hawt chi chi thau nuam ah. Ziaziak ah chun ei thei ta ma ma lo phat a chapa zet ama eihaw mêlpu a hung sawl ahi chu. Zia hi mai mai thu hilo. A hung sawl dan hi mai mai ah thupi lo intin, a leh zia tak hin a hung sawl ahileh, a hung chia suk ta a kâl hin lungsiat um ma ma khat chu, Adam hin, Adam hung kipat ah hin cha pani a nei a, Kaina leh Abel kiti. Abel chu ganvul chi ahi, Kaina chu lo thopi mi ahi. Pathian kiang thilpiak a piak tak le Kaina chun a hoilote a pe sek a, Abel chun a gan hoi pen pen, a tuai hoi pen a pe sek a, chutichun Lalpa'n a maljawl zel a. Zia phat a upa Kaina hi a engse ta, chapa, a naupa chu a thatdok ta. Zia ban ah chun Adam cha pani um sun bei ta chu la. Zia ban ah chu chawmkhat zo amate ni kha, Kaina la i ti hi ma lam ah vâk mang ta, Abel la thi ta. Ahileh chawmkhat zo ah kha Adam in cha hung nei kit a, zia chu Seth a kiti maw. Zia chun cha hung nei kit a, ban hung chia suk, hung chia suk, hung chia suk, hung chia suk a, Noah tiang a hung pha, Noah in a hung chia suk kit ah Abraham a hung pha. Ahin zia tak ah hin Eden ah khan natna hung tung ta, bang natna hem ti leh, Setan khan a la en kiu kiu ah, van mun a la kido tau a, Ezekiel bung 28 ah kha en le hen van mun a hung kido u, ahileh hung tawtha tau a. Cherub kha hung tawtha phat u chu Setan a kisuak ta. Zia kipat khan Setan ahi pat chun Pathian in thilpha bawl zosia suksiat gua kisa lai chu. A et vel vel ahileh, Eden ah Adam leh Eve um kha mu ta, ziate khu va kithem tha leh hoi ni e ti. A va them ta chu. A va chia a, zia huan lai a thei um hi, a dang zosia chu nêk thei hile leh a lailung ah khat a ga pen kha leh nêk lo diu ti Pathian a thutiam hi. A va chia a va gen ahileh, a dang hi nêk thei ahi khan a lai pen ne kin Pathian a ti a, ziak chu ne le chun thi ding la hiu, nêk malak in la khoi leh la khoi khâk lo diu ahi ti thu va gen ahi chu. Ahileh kha hilo e, ne tang. Pathian le bang khat ahi chu, dawha bawl ahi chu. Va ne leu chun amau het gual hung hen la ti hung ching ding la hi kha, Pathian a he tinten a, a ut pua. Amau tawh la kibat diu kha ut pua. Ne kin a ti chu ne tau. Ama nun le ti et ahileh, a zâk da pen uh kha i et ahileh ei hip ngawi ngawi ziang a tiu chu la. Nêk ding ah chu thâtna pha um ziang a. Ama'n le a lo ah a ne, a nêk zaw a, a pawsal le a vak piak leh, a pawsal pa'n le ka te ma ka sak dan zite nupa'n kipeina hi man thei bawl lo ahiu chu. A leh, zia chu la la ne zing ah, Pathian khan ne kiun khoi le khoi kha kiun thi di la iu, a ti lo maw. Bêk chule a lawipa chun le vak ti le pha di. A zin a vak piak leh bak zo ziang a chu la. Ka lungnat dan, ka ti dan chu vak kiho mai mai leu, discussion le neucha vak lut le ka ti. Pathian thupiak lawm lawm chu bangma sep lo gual a um tai u chu la. Ahileh zia kha nêk phat ua chun sual ahi tau a. Min bawl kin a ti bawl tau chu sual ahi chu. Sual lian pen pen chu bawl lo ding bawl hi hung suak tai chu. Aw, kuamacha sual ki um lo pi bang ziak a sual, Adam leh Eve in Pathian in bawl kin ti kha a nêk leh, a zia kha hung kikhai suk suk dan a gual a hung sim gual a hung khai suk suk leh, eihaw le a la kitel kha lai zang in, i pu i pau in zia nêk lo ding pen kha a la ha bawl ziak eihaw le a ne khate suak ta ki chu lam. Ziaziak a chu gilo ki tai chu. Zia kha Pathian la gilo tawh, thil nen tawh um khawm theilo Pathian a ziak kha sukthiang a nuam ma ma a chate lungsiat chu. Ahin, zia tak chun bangtin a gen em ti leh, ni nêm don kha va leng ah va chia ahileh, amate ni hi thingbuk lak a la kisêl u, Adam hi, hoi lam um la ta vem a ti a ko ahileh, ama, la thawmgi, la hung len thawmgi ka het phat in, ka lau hen ngawnchang ka hiu tawh ka tiu khen lam hi ka kisêl tau a ti. Ehe, ne kiun ka ti kha la la bawl châk ui ta hi la maw. A la ne zo kei ta chu. Zia kha hung kihedok u. Ngawnchang ahiu le hung kei ta chu. A hung kihet phat u kha Pathian in amau hin tu thingna haw khu a kil u, a sel, a sel haw hukna ding um a. Thingna a kil u ahileh, nisa hung sat leh, thugentu khat vang khan a gen vang leh, a thingna kil u kha a ui deute le hile di, a ngamte hi hen. A va toi leh bu hung ding a ti chu. A zia kha a ngaina mawng mawng lo. Thingna le a ui um intin a ngam um hi maw. A ngamte chu a khui kha khui ding hi. Chop leh chil a chu vak maina lam u chu tuk khâk pen pen kha a ngamte mai kha diu. A le chu a kichen tau ahileh, nisa hung sat ahileh, a vak toi leh zui a ti leh bei ta maw le. A ngai ngai suak ta. Pathian kha a hung ah, a hung en ahileh, ne kiun ka ti hilo maw, bangti la nêk zing u maw? Nang u kiti hi, a helo bawn kigawt ah, hesa sa ne le a tu hi gawt châk vai di lei ta hi ti di ta chu la. En kitan vang vang leh man thei le suak pua nau. Pathian lungthim a hah dan leh a lopi dan chu zia tak chun hepina hung kipan ta chu. Bang hung di kipat tam a ti leh, Eve khan, ne le chun bangma khawk pua'n a, a ti hen ka la ne tau ahi, a ti chu. Ahileh, tu'hin nang un zia chu la ne tau a, la gilo tau a, bawlchâk di tai le le, kua'n neu in a ti la nêk maw, gul in a ti. Aw, ka chate ni hi gul in la thep thâk zawk maw? Chutileh bangtin ka chate zawk hi thoksak mai zen di kem e, ka lungsiat mai zen tawh. Gulte chu bawl di ke ti Setan tawh kumkhua kibawl a, tuni tiang ei haw le pang ei u la mi bawl. Ahileh zia tak chun kipak um ma ma khat chu, zia dan ah a tawkau a puan veu detlo pen a ngam pen kha maw. Zia kha Pathian le he tinten kit in din, zia hi deu kha to deu kha kibawlpiak leh pha ding ahi, ti kha hung gen a, ahileh a hung geldaw phat ahi, savun a hung siampiak ta, van ding a hung siam ta chu. Ahileh, Zia chun, ti ti le hen le a hoi pua bang, a sel chu a hup tau a ti dem. A zamaw a hup tau ti chu le la nal bek bek bua maw. Va gen zo ta le hen le ka ti. A sel chu a hup tau a, a zachatna zosia a hu mai ta. Zia na gen pen chu, e saun pen kha, gan a kiladok saun ahi ziak ah chun, belam vun ah a tuam tâk ziak ah chun, zia migilote chu Lalpa'n belam vun ei hung tuam intin, ei hung tatdok intin, ama kiang ei tunsak ding ahi ti Lalpa'n zia tak chu ei musak tâk zia Lalpa lopina chang hen la. Pathian hepina a gil dan chu mai mai lo. Gil talua intin zia i het ni leh, an le kidu chuam ve. A nop ma ma sek hi. A leh zia zo chu i va khui piak ta, chia kit tau. Hung chia va hileh, amate ni hi gul kiang kha bang gen em? Tu a pat in nang hi sia sa vei ta chu, la awp a la hinkhua'n kithol in la tin, leivui ne ding la hi. A chate kha le tu kipat in ulsa luang ah la nêk diu kihawl ding lei tau. I vang vang chu ahileh la nau nat chu nat be ding ahi a ti a maw. Zia kha gen mai mai ahi, ei leh tha ding a gua pua chu leh Lalpa lopina chang hen la maw le. A hepina let dan chu, midang hileh chai ta diu ahi chu la. Pathian hepina let dan chu, a ziak chu, zia tak ah dan i sim pen kha, chate hi ni nunung ni tak leh ken kaitho leng a ti chu la maw le. Zia kaitho ding program a nei ziak ua kha, Pathian ten he tinten ahiu chu. A program susia lo ahiu chu. A chateu le hepi ma ma ing. A program kha suksiat kalsia chu chate hepi talo ding, thi ta ding. Zia chun Pathian hepina hi lei siam ti la pat a la bawl program hi ta chu. A lopi dan chu. Khatvei ni kha bawl ei pua, sawt a sawt ta, lei siam lim a ma a bawl ei ta chu la, dan a sim kha lopi ma ma hi. Zia ban chun a hung chia suk zel u ahileh, a ban ban a hung chia u, a khang a khang a hung et in ahileh, Abraham hung phâk ah hin bera khat a um a maw. Bera chule bangti gen le ni, buaina khat maw, a fu lo deu khat a hung um a, bang hung um a ti leh, Abraham in Sarai a kichênpi a, cha mawngmawng nei talo, ching ta maw le, a neilo phat a kha, a suaknu Hagar a um a, Hagar kha luppi mai, ken suan leh pâk ka neina dingin va luppi'n. Hagar kha a va luppi ahileh, Ismael a hing tau chu. Ahileh Ismael a hung hin u leh, Hagar khan a pinu hung simmaw te e Sarai chu. A hung simmaw phat amate ni kha keri kibawl bawl ing tau ma. Ahileh ni khat hi Pathiante hi Sodom leh Gomorrah hi bangtiang a siam ti inquiry bawl a hung nau ahin, Abrahamte nupa'n hi Mamre phaizawl a gangpi bul ah hi a puanbûk a khai u chu. Ahileh Pathiante hung kha gâl a vak mu, ama'n le del tai chu Abraham in, Pute, khoi lam pha bangti di maw? ti leh, Sodom leh Gomorrah siatna thu hi bang gual em ti en tha ding hung ka hiu. Ahileh hung ta di ti mu ka in a, chawmcha hung kichawl ti mu. Ei keu kin, a kinaw keu khan hung kichawl ta pua'ng kau. Ei puai, lungsiat tak in hung un lang, la kiang u le hung sawp da un lang, tak leh chia kit na lau a ti. A kai a va kai phei thaw leh hung lut tai u chu lam. A hung ui leh tak khan bawngnawi kha law a nêkpi a kiholimpi. Ei pa ti leng thingpi a dawnpi a kiholim in mai u chu lam e, puri them them tawh neu a. Bible ah chu puri a ti pua maw. Bawngnawi khalte a ne khawm u. Ti kha kiholim kâl a suakte kha ko a, bawng hoi pen khat va thalna nêk ding hung siam vang vei tang ti a siam. A kiholim kâl hung siam zo u. Nêk ding hung tungdok tau khatte ni kha le, helo phek phu kha ni kha ta chu, nêksak u ta chu, hung siam zo pa nêksak u leh, a kisa zo u Sodom leh Gomorrah lam chu inquiry bawl ding ah a hung kisau a chia guat u ahileh, a hung chia ding tak phat ua geldok khat a nei tau ahileh, bang hung geldok um a ti leh, Zia Abrahamte nupa'n hi cha neilo ahiu, ti hung geldok tau chu. Zia phat a hin ama'n le ti gen tau a, tu ka hung phat hi kum thak leh cha pawsal khat nei ding la hiu, a ti leh, puanbûk ah um nu Sarai chun gâl a vak he, i numei chi lâk theina ti diam, i nau nei theina, chi haw le kang zo ta, khoi lak cha kimu pua'n e ti, nui ahi chu a gûk a. Amau'n he ngal u, bangti nui maw a ti. Amanu chun le vak dawnmut kit chu mak ka sak ahi. A zo vak gen malam mai chu la, ka nui puai a ti. Numeite hi gang tho eu kha. Fet phat, fet phat ti um a. Ahi vang chu a buai dungzui ki adjust thei ahi ua ma. Numeite hi poimaw kha. Pawsal haw le i kithupisak ngel vang u hi. Nute finger ti va kipei mai mai a tam zaw hi. Zia kha, no le pei thei ti mawk pei pei kiu la phalam a pei un lang maw. Pate'n le diklo bek bek tak leh dan leh min se khawm ding e, ha bawl ta puai ta. Awi za ti la khang. Kha poimaw hi. Ahileh, Pathian in bawl theilo a nei hem? Pathian kiang ah chu bawlmaw um puai ti a genpiak a ti. A kum thak ah chu a nei tau a. Ziaphat ah chun hung buai tau a, bang hung buai tau em ti leh, nang a lak ah, zia suaknu lak ah khun cha ka nei theina'n Hagar luppi'n tinu Sarai chun cha hung nei phat chu suaknu chan go lua thei pua'n a, kei a hin a lua ding ahi ti ta dai. Numeite hi mai ei puai. Kei chu lopi ka sai. A ziak chu amau in Pathian thu hile hoi tak cha hung bawl tak tak chu a khâng zo kuama umlo e. A hung thanop tak tak ui leh, ei i tawk vêl zing eu. Zia kha Pathian lopina le ahi. Ahileh, ziaphat ah chun ama'n sawldok a got a, Abraham le vak nuam kit vang ve intin, ahileh ti, Hagar leh Ismael chu a nu chanu tuithawl a puaksak ah a sawlmang ta chu. Sawlmang veng veng tau a chi tau a. Ahileh, zia zo ahi hin, tichun Isak a hung piang ta, Isak hung pian a hin Pathian lungsiatna ziakin amau hi Pathian nungzui ti leng Pathian doidan a chi ti ding ham kha hung hiu a, Isak a hung chi tai le. Isak hi zi nei phat, a hung ting ta, hung tin phat a hin, a nu, a neinu ti ding dan hi. Isak hi a sam lam ah gen tai tiu. Isak in cha pani hung nei a, neu khat khat vak chawp i tiu, ziak chu sau talo di maw. Sau talo le le, phalbi hin le gen khat le hung nei intin, hi chule umna chung in vak chawp kit hitin. Tu'hin Isak hin Esau leh Jakob a hung hing kit tau a. Amate ni a nu gil sung ah kina pan ei tau chu. Kisual sual ziang uh. A nu hile lungdong talo. Lalpa, hitipi ka um ding ahileh bangti le hin di ke, bangti di kem a ti leh, hiti a gen chu Pathian in, La sung ah hi nam pani um ahi khin, khat hi hung hat zaw ding ahi khin, a upa hin a naupa na hung sêm ding ahi ti dai. Ahileh, a hung piang tau a, Esau a hung piang a, Esau a hung piang a hin, Jakob hin a upa hung zui suk ah, a keng hung tuk ah hung piang khawm ding nasa tak ahiu chu, hung piang tau ahileh. Tichun, dan leh Pathiante hi zo le bawl sek hiu ti le va gen khawm ding, zo hung gen ding ahi ti kha a la ngaitua zing unlang, zo le hung phato diu chu, Pathiante le zo gen sek ahiu kha. Ahileh, a hung chia ahileh, Isak hi a hung têk ta. Esau kiang hi, a chapa upa pa kiang hi ti guk thim cha gen a, Bawi, nang hi gamleng mi lei hel, chia inlang, sakhi khat va kâp inla, va kâp ti le hin thal a kâp ui lai chu meithal um lo hi ma, Thal a kipuak a va kâp a, a hung puak ding tak leh tui tak a huan a pa kha nêksak a, malsawmna kidot ding ahi chu. Ahileh ti kha a chiadok kha a nu hin Esau kiang ah a pa thugen kha a hedok tai leh, Jakob hin Jakob zaw hi malsawmna chang lo Esau chau kha a piak di tâk ziak ah chu a nu hin pon a ma ma. A nu hin Jakob a lungsia, a pa hin Esau lungsia. Insung khat hile kihawm sek kha aw lungsiat. Chate lak le lungsiat dik a um a ti sek khu le maleh. Ama hon leh la bawl tho a chu zongsak di chu puai le le. Ahi tak a zongsak ding ahilo vang ahi. Pathian in thil a guan zui ahiu chu amau hi. Ahi tak hin ama'n le din a gen ta chu, Bawi hung inla, belam pani khu va man inla, that hitin, hoi tak a siam hitin, la pa kiang ah chia inla tin, He pa, malsawmna chu ei pe ta'n, zia nen lang tin lang, va pe le chun tak leh hung malsawm ta'n a ti. Jakob hi ut lo ahi chu, He nu, ka lau hi, a ziak chu, zia chu a kibawl leh, ka upa lah a mul hi, dan khat tawh leh ei hung hedok ahileh, kua maljawlna dot dot mal ahi, hânsia bu khat kilawdok khan tin, kumtuang a mat maw in ki um khan a ti kha launa khat nei a, a nu kiang a gen leh a nu'n, Zia zosia chu um tâk ahileh kei chung ah chu ta ven ti, zia chu i bawl tei tei de ti a, i phat kha tha ui a, belam kha that u, zia kha nêk ding a siam ua, a pa kiang ah va piaksak ta. Ahileh, ka u lah a mul a, kei lah ka mul pua, dan leh ka pa'n ei hung mai le, ka mul lah um ta pua'n tin ei hung hedok tho tho ding ka lau hi ti. Zia kha belam vun a âksak ua, a mul âksak a, a huan zo phat a chi ta chu, He pa, maljawlna ei pe ta'n, tu'in la nêk dingin zia ka hung chawi tai, nen lang, malsawmna chu ei pe ta'n, ti a dot ahileh, lungdong ei ta chu a pa chu leh, a aw chu la vak ngai leh, Jakob aw bang, hung ti vak mai ding a ti, a vak hiti mai le la, mul si, mul ngal, a mul phat chu Esau le bangsa tho, a aw chu la Jakob ahi. Ziaphat ah chun ama'n a chang ah mi hetkhen theina mawngmawng a gûk a kinei chu a pa kha khua mu talo ahi chu têk ta'n tin. Ahileh a het theina khat chu ama le chalâk tho intin, Pathian mite Pathian in hettheina chuam khat pia chu. Zia chuam piak pen chu bang hem tileh, ei hung nai in, vak nâk tiam ing ka, malsawmna gim la nam em, la nam pom a ti chu. A hung nai a vak nâk ahileh, la nam hi le ti pua, la nam puai le ti pua, a nam chu hi na ven ti. Malsawm ta ahi chu. A malsawm zo phat ah upa hung chet, He pa, ka hung tung tai tu'hin, sakhi chu ka hung huan hen, ka hung man hen, tu'hin nen lang ei malsawm ta'n ti leh, dan a ka malsawm kha kua hi ta get di aw, la naupa hi get ta ven ti maw. He pa, pakhat pani bêk um talo maw, malsawmna chu la piak zo kei tam ti leh, a hul kei khat cha le um ta puai. A na ta na ing i ta chu la. Ahileh zia tak ah chu Pathian thu tak hi, Pathian hepina hung lût kit tai chu. Min a gen u leh, a nu tawh Jakob in a zo zo ah a upa Esau malsawmna, sakhi sa ne a piak ding pen kha, belam a that kawm ua hung kâl ah a kilâk ui khin, Pathian thu le zo ui ti ta chu maw le. Zo la sa pua e. Zo sa san la khut tung vak ti chu le la nuam pua maw le. Zo tho ahi chu. Ahinla, a zo lo dan, nasat dan chu Pathian in ei tatna ding ahi. Sakhi thisan hi theilo a chu la. Belamno thisan ngai chu. Ziaziak kha, lan le a sau kha la. Ka aw hi Jakob a aw ni ma se, Esau a thuam ka inbel si. Roluatu tur Khrista silfen a min thuam mai hi, Lalpa, ka phu lul lo. Lalpa lopina chang hen la. A nal dan Pathian thu hi mai mai lo. Pathian thu gu gaw hi mai mai lo chu. Mi koi khat in A zo a gûk hi ti hi nai sai lo, Pathian in ei tatdawna ding ziak a sakhi hawl a chia pa kâl a ei tatdawna ding, belamno thisan buak kai lo ei tat ding pen kha a la etsak ta hi chu Lalpa'n. Lalpa lopina chang ta hen la. Zia Pathian ching tak chu hote i hi chu. I vangphat dan. Ziaziak a chun, eihaw hi mi vangphate, khawvel hi man theilo dek duk leu hen le, i man hung tam ding dan hile ka vak ngaitua leh, mai mai ding ei puai. A gen gen chi le hung hi pua'n a. Ahileh Jakob in, tichun malsawmna chu lâk a, a pu Laban kiang lam ah jam a, a chia a, zia tak ah chun chanu pani a nei a, a upa tha ding a lau ziak a jam ei ta chu, a nu nung lamte ah. A va jam ahileh, chanu, a va jamnate'n chanu pani nei a, a lian zawknu Lia ahi, a neu zawknu Rachel ahi. Zia hi sappau hi bang bang hem le, a zik sau sau, Rakil ti le um, Rachel ti le um, Lia ti le um, bang bang ti le um, a bang chu leh Lia leh Rachel ti tin maw. Ahileh belam ching ta chu ma hin, a pu kiang, He pu, la chanu a neu zawk cha hi ka doi ma ma ziang hela. Ama chu ngaino vei a chu, i het leh le no chit chet in tin maw. Pastor Sawnlui ti dan deu le, a um lai ua la um khawm khang kibang dan deu. I et ahileh le ngaino vei chu, no chit chet in tin, i vak et le hi theilo ahi chu. Ngai ma ma e. Ama kha le hi theilo chu. Ziak a chun, He pu, la chanu Rachel hi ei pia'n, pe ding ka hi. Kum 7 belam ching tang, ka belam la chin a, kum 7 la chin leh hung pe ding ka hi chu, a ti leh, ama'n le ching ta ahileh, kum 7 a hung tin a hin, He pu, ei pe ta'n, aw, pe ding ka hi. Ahileh jan a thip bek cha pui veng veng ah a unu Lia kha va koi piak ei ta chu. Jakob lupna kha va koi piak leh, ama pa chun le a ning a kâk bangma he tet tut lo kha, khawthim chu tai di maw. A la chu ti um mai mai u, khua hung vak chu vak et le kha ti, Rachel kiti Lia la hi ta hi la. A pu kiang a complain kit ta chu, He pu, Rachel kiti bangti Lia le hung piak ing maw? E, keihaw dan hi gi um ai chu, le he di khat chu. Tulai pau a ha ma tu le he di khat chu, ti ahi. Keihaw chia dan ah chun a unu umna lai a naunu kipe theilo ahi khen. Ziaziak chu a unu kiang pe masa la hi khen. A naunu chu, a neu zaw nu hi la doi nâk lai leh kum 7 ma ching kit leh chun mu ziang di la paw. Ama le kipâk kit ta maw le. Kum 7 ching ding ah chu kisa lawk kit tai leh, kum 7 hung chin ding ah chu, vangphat tâkpi ka sim chin leh kum 7 zo piak hem ka ti leh, Jakob hile Pathian malsawmna na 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 chu, malsawmna bûk a chang khai chu. Hapta khat a tin a khu, a kichênsak ngal ing chu la, Rachel tawh. Ahileh le a kum 7 kha a chin tho tho de chu. Hileh le vansau ah kichênsak chu. Hi hapta khat tin ni chu bang a ti kipâk diam? Mai mai kipâk lo ding ahi chu. A ziak chu bang ziak hem ti le, Pathian malsawmna kha Jakob ah um tai chu la. Ziaziak kha malsawmna changbu ha lo mei ta chu. Tichun hung chia ua ahileh, Jakob hin a vangphat kit dan chu cha bangzat hung nei tam ti leh cha 12 nei ta chu. Reuben, Simon, Levi, Judah, Dan, Naphtali, Gad, Aser, Isakar, Zebulun, Joseph, Benjamin, 12 zen hung nei ta ahi chu. Cha hi. Lia hin Reuben, Simon, Levi, Judah a hing a. Zia zo ah hin suak khat le pani ni, pakhat gel a nei u. A unu Lia suak hi Bilha hi, Rachel suaknu hi Zilpa hi. Zi nei hung kitêt tau a, suakte ni le pansak u ta chu zi nei kitêt, cha nei kitêtna. A hung kitêtsak u ahileh, Lia'n a neilo phat ahi, a ban hi Lia'n pali nei zo a ahileh, Rachel khan nei talo kha, a suaknu hung til ta chu. Zilpa chu Jakob tawh lumkhawm ding a va sol leh, a va lupkhawm leh pani a hung mu. Bailam tak in maw. Zia zo a kha Lia le ha chang thak kit a, suaknu sol kit a, ama le pani ma a mu kit a maw. Ahileh, zia zo a chu 11 a ti leh li a hin, ama taksa ngei ngei hi pani ma hing kit a. Hi zo ah chun a naunu Rachel hin Joseph leh Benjamin a tawpna tegel kha a nei kit a. Te chu 12 nei tau a. Zia lak ah chun Lia chate lak ah hin pawsal lak ah hin numei khat a pang a, min chu Dina hi. Chang chu a nei tau ahileh, 12 a nei vang u kha Pathian in mi têl hung nei kit ta chu. Juda khel khel hung têl. Juda nam a mi, Benjamin, David phunggui a mi ma, sakei bak nei ti pen hung gensaknau kha Juda nam hung zui kha ta chu. 12, a cha 12 lak kha Juda hi hung zui ta hileh, Juda hi a châkvai kit dan chu thulâk theilo ahi chu. Bangti hem i ti leh, tu Joseph haw a zokdok haw pangpang haw kha et sek lam a hachang thak intin, a chanaute a nusia mun chuam a chia ta chu. Adulam kiang a chia a, Hira, a zawlpa tawh a kivop ua, hi tak ah chun Sua kiti numei khat a va kisênpi ta, Juda hin a chuam a chanaute kha nusia, ama chang a va um tai chu. Ahileh tak ah chun zi kha hung nei a, cha pathum a hung nei a. Khat chu Er hi lian pen chu, a ban ah chu Kenan hi, a ban kit ah chun Sela hi. Ahileh Er chun Pathian doi gual a bawl lo tâk ziak a Pathian a that ta. A ban a nuaipa hi, Kenan pa hi, la u zi hi nang la kisênpi di, la u â ding ah cha la hin theina'n ti la, a itcha bêk bêk ah, a va luppi dan kha fu lo tak in a luppi a cha nei theilo ding chi a bawl a, ti chu a luppi leh, a hachang a thak Pathian a that kit ta ahileh pani thi tau chu, chateu pani a thiu a. Ahileh zo a hin a neu pen pa umna lai a, a monu min chu Tamar hi. Tamar chu a upa'n a hung nei a, a naupa'n a hung nei a, a neu pen pa'n a hung nei kit ding, a neu pen pa neuna lai a, ngâk ta din bawi, chia lang, len lam u kichia ta. A neu pen pa hung let tak le, a hung tangval tak leh hung ko ka tin, kichêngna ven la tiu. Kichên dai mi pua ven la tiu, kichêngna ven la tiu. Chia lang a let ngâkna ding a la in lam u va um ta di a ti. Ahileh, hung lian ta, hung tangval ta hile le, ama hin a pe nuam ta pua, zia phat a hin, zia tak hi bang khat hung pawt de, a la hoi tak cha la ngai la ma. Pathian thilhitheina hung pawt kit de chu, thil mak khat, Pathian program hung pawt kit ding. Ahileh, zia tak a hin, a tangval nung a le a piak tâk lo phat a hi, a chapa pathumna pa hi a piak tâk lo phat a hi, Tamar a lungna ma ma a, a in lam ua la chia kha, a têkpupa hi belam nei hi, Timna khua belam hon nei hi. Zia chu a mul met dingte chia ding a ti a lawipa Adulam mi Hira hi tawh a chia go tau chu ahileh, mite'n la genpiak tau chu a monu kiang ah, la têkpupa hung de, belam mul met ding hileh, ok, ka bawl châk de. A bangti kei, a cha ei ngâksak ei pe talo ahileh a ti, la bawl châk ei ta chu. A mi sûnna van zo chu a koi a, fu lo deu ah i va et le bangti deu dan hem a khu, nawchizuakte mêl pu ding khu kisiam a, a hungna diu lam ka hoi tak ah la ngâk tai chu. Ahileh, Sua hile a thi ta, Juda zi le thi ta, a chapa ni le thi ta, tu hi ama hile a zi kha sûn a, neukhat a hung awl deu phat a chu, Timna khua chu belam mul met ding a chia tau chu. Adulam mi Hira a lawipa hi tawh chia ua, belam mul met a chia tau ahileh, a monu khan lampi ambush la bawl ta chu. Hoi deu ah a vak et leh, têkpupa le têkpu um theilo ding khop ah kha la kichei ta la kilawm a ma. Vak et ta hile ama le, zia vang hi ti eng ding ah khu a la kisiam hi ahileh, ama le a va chia to ahileh, a mu phat u kha, a maikhu ziak a chu, Israelte pangalte kitaw a maikhu ziak a kiha mu bêk lo intin maw. Ahileh, a chia veng veng ah, ama pa hile a um maw thim chu hi ta na de pua. Juda hile a chia veng veng a bil kiang kha, lumkhawm i te aw, ka ti. Bang ei pe ding hi maw hung ti ngal kha nun, a mo nun. Ziaphat chu Juda'n, belam hung pe ding ka hi. Belam chu la tu lei pe nai pua, lei pe ziang thei nai pua. Zia ma chu ka thil a la kham ding ah belam lei piak ma ka la mat tan ding ah la van bang bang lei pe diam? Tiangkhut tawh, sil tawh, chuleh khutsebi tawh pathum hi nusia inlang, a ti ahileh, zia chu a piak phat ah chu a lum tau chu, a lum khawm tau ahileh, zia chu amau le chia kit tau ahileh, chawmkhat zo ahi belam pe ding ah a kizuaknu nu chu a va hawl a leh mu zo talo, lawipa'n a mu zo lo phat ah, chawmkhat te la hung sawt deu deu phat hi, Juda, la monu kha a gai hen, tu'hin. Zia chu bang law ding la ti hem? Tha ngei ngei ding chu lam zia chu. A leh kua tawh chu lei ti chang nei maw a hung tiu leh, a hung hawl u leh, zia a tiangkhut haw bang haw, a thil kham haw kha, zia neipa hi ei luppipa chu ti leh, a têkpupa la hi ta dai. Zia chun nau a hung vop a, nau a hung vop pen chu pani ahi. Khat chu Perez hi, khat chu Zera hi. A neu zawkpa Zera, Perez chu a u hi. Ahilah a hung pian phat ah chun a upa zawk phunggui kha hung kizui kit ahi chu. Ti le hen, a monu tawh chavai tak a va hin mai mai uh, phunggui hung zui chu la zia chu ta in, a nasat dan hi. Zia chu bang hem ti le, châkvaina zosia, thanghuaina zosia, ka chate um zosia ka huai phâkna ding ti, thil phalo mun zosia Pathian te ani ti hung let ua, a program u hung pal pek ahiu chu. Zia kha le eihaw ziak ahi ziak ahi, Lalpa lopina chang hen. A nasat dan in Pathian program hi mai mai thu hilo ahi chu. Zia ban ah hin a hung chia kit ahileh, i simsukna kha Boaz kiti khat um a. Boaz ahileh Ruth pawsal hi. Zia masang ah hin Boaz pa hi Salmon ahi ma. Salmon hile bang gual mi hem ti leh nasa tho chu, Jeriko khua mi enthate'n a hung et lai u, kei in hi la hung sukkhâk lo ding a ti pat zangsan a la khaisan u, nawchizuaknu Rahab cha chu la Boaz hi. Salmon tawh kichêng u, Salmon le Rahab hi kichêng u, cha a hing u, a chau chu Boaz ahi chu. Boaz chu Ruth tawh kichêng kit u. Ruth le Boaz kâl gen leng sau bek bek intin ma, a sau ta puai, a kichêng u. Ahi, Ruth leh Boaz hi le a hoi ka sakna khat chu ahileh, Boaz hi mi hausa hi, lo tampi a nei a, bu a hung khet, a hung ât vel u ahi. Bu phal chawm haw kiang kha neucha cha le nusia sek ua ti. Naomi khan, a têkpinu khan, bu la chawm, nang le chia inlang, Boaz hilo khu kuan inlang, ama ding ah chu, Naomi ding ah chu a suapi ahi ziak a chu chia inlang, nang le bu phal chawmna kha chia inlang, bu phal khet haw kha hung luak in ti a va luaksak ahileh, Boaz khan a et leh lungsiat in, tu kal bu phal la chawm tak ua hileh mawk taisan le koi ta, hung tam deu deu nusia ta, a kichoi ding ah, kilâk ding ah ti a hung bawlpiak ahi chu. Ahileh ti kha hung bawl, hung bawl, la kichawl tak ua hileh, refreshment la bawl tak ua hileh, thingpi le dawnsak la, nêk thei le pe sek tau aw, ti leh, aw le, a ti. A nêksak ua, a dawnsak ua ti chu a bawl gual gual a bawl chu. Ahileh bu hung khen ta ngei ngei e. A hung khen a, vum diang a koi a, a pang hi zan hung giak ta chu Boaz hi. Nal ka sak sek dan chu, hi tak hi bang khat hung um kit dei, a la ngai kit hi tin um a. Ahileh phual pang ah kha bu ngâk ah chu kizam ta chu, a suapinu Naomi khan Ruth kiang a gen, chia inla, thip bek cha awl cha chia inla, Boaz kha la itmu di hi, A puan khuti, a puan sil phong inla, awl cha kithol lut inla nang le va lum. Ama le awl cha ti kul ngei a kha chia. Thupiak zaw hi le phatchuam dan dan chu maw. Awl cha va kithol lut a va lup leh, khat pa khan he vak lo intin a gen dan uh kha, neukhat le vak pêk hileh kilawm ei am dan. Boaz hi a nopna ding a kha maw. Ahileh, mithiamte gen dan a chu, ahileh, zia tak ah chun a vak lum tau ahileh, a hung et ahileh, hung vak phel pul ta, kua maw nang a ti leh, Ruth kha ka hi a ti. Aw, min la ei hileh kichai kei tai ni. Chuti hileh min ha mu kâl a te bu kha tam deu siampiak a chi tan te chi sak a. Hi zo a khan ama hin hiti a gen ta chu, Ruthte gamlua ding kichênpi thei ding hi mi pakhat um a, a sung, a insung mi a kiho ua leh, nang Ruth hi kilâk ta'n, nang a la di dawl le, ken la thei pua'ng ka, zo pua'ng ka, ti leh, a ban a la thei ding chu Boaz hung hi kit ta chu. Boaz chu nang la ing tang mi a la di pa'n a ngachat lo le, mi ama ni kha ngai nuam talua chu la, vak lâk ding kha, chang mai di ka pua bang kilaw de. Ahin nal ka sak chu, Bible ah hin numei pawsal gim kiti chu Ruth ahi chu. Gukthim cha mi a puante va haw ka va lut ning chu. Pawsal pa zaw chu le hung le le kilawm mai mai chu la maw. Numei in pawsal va gim tai chu la. Zia kha bang ziak a va gim hem i ti leh, Pathian program hung chia kha maw, mi thanghoi, mi tinglo, mi phalo zosia, eihaw zosia, i bawn uh hukdam i khawm theina ding uh, Pathian in thil phalo lak leh thil thanghoi lak leh mi chavaite chapa hile zakchalo Pathian chun program a siam ahi tâk ziak ah chun Lalpa lopina chang kit ta hen la. Pathian program hi lopi ka sa ma ma sek a, zia ka hin ka ngaitua leh, Pathian hi, aw, ei le lungsiat dan dan ama la um kile bang bep hile suak diu em, ti ka lungkham ma ma le chu hile Pathian in ei lungsiat ua. Tu'hin Jesu Khrista i lop lo le hi theilo ahi chu. Bang ziak ah, a pa hin thu a gen a, chuleh order a pia, la hi ti bawl i la kha ti diute gen hile le, ei huk lo ahi chu. A huk ding hi koi ziak pen pen chu Jesu Khrista hi gitlo tan ding mawng mawng um ahi chu. Ama hung lo leh gitlo bei theilo ding chu. Chanchinpha Johan bung 1 châng 29 chun bangtin gen em ti, Johan kha la piang masa hi, baptistu bawlpa kha, ama lam hung zuan phei a mu chun, En tiam u, Pathian belamno, khawvel gitlo pawmang dipa sawt hi dai chu la. Jesu min a chungnung pen lei ah leh van chung ah, angel leh mite'n a hoi, gamhuaite'n le a lau. Min dang zosia sâng in a hoi pen hi Lal Jesu. Ama hung lo hileh gitlo hi bei lo ding ahi chu. Ziaziak chu ama hung tete ngai. Thagau Thiangtho hung le chu ahi thona, Pa'n le a bawl thona hile le, Jesu Khrista a hung lo ahile eihaw hi i gitlonau tatdaw kei nailo ding ahi chu. Ziaziak chu ei tandoktu hi i Lalpa hi ziakin Lalpa lopina chang hen la. Ziak chun hiti a hung ah khan hiti a gen a, Luka bung 4 châng 18, 19 kha, Gentheite kiang ah thugen ding guat ka hi tâk ziakin Lalpa Thagau chu ka chung in a um a, lungthim kêkzâksate hi dam ding leh, salte pawtdawna ding thugen ding leh, vok thi dok umte thadawsak ding leh, Lalpa lungdam kum thugen ding ah sawl ka hi, a ti chu la. Lalpa lopina chang hen la. Lalpa lungdam kum thu chu khawvel mite a chate tawh van mite kikhensa kha zaw ahi chu la, Lalpa lungdam kum thu a program chu i khai chu. Ziaziak ah chun mihing 61na kha mihing gui ahi, 62na kha Pathiante ta chu. Zia khan van phung leh khawvel mite phung ei zop mat tâk ziakin Lalpa chu lopina chang hen la. Zia chu Pathiante program a lopi ma ma zia. Zia bawldok dan leh tuni tiang ahile a thisa ki hing zing ding e. Zia chun lopi kisa, ha lop i lop diu. Zion lopina Lalpa, mangthai ei hawlpa hi, van khawpite'n in maleh a dal zo pua ve. Bangkim a bangkim chung a Lal pen ta hen, amen. A hepi hi kuama'n a nial thei pua ve. Zia gual lawm i hepi Lalpa chu, van mite'n leh a tuk zaw lo uh, a it zo lo uh. A hepi hi kuama'n a nial thei pua ve. Lei leh van a nial thei um lo a chu la. Eihaw ei ngaidan leh ei huk nuam dan chu. Ziaziak a chun, ei an kipâk a um, hukdampa hung piang chu, maleh van mite ka thil in, a ngai pen hukdampa khen a la le. Lalpa lopina. Van mite'n le a it ua, a it zo lo. Ziaziak a chun, ei hung tatna ding uh hi van mite le lungngai tak ah um ahiu ti la phuaktu'n a mu. Lopi ka sa ma ma ziang si kha. Malai min le a thil chim lo, zia ni mu lo in sâng tam tak a liam tau. Lal lungdam kum, hukdamna ni kipâk kum, eihaw i chan thei ziak un vangpha i hi. Amen. Hallelujah. Pathian i hepina a nasat dan, Lal lungdam kum, hukdamna ni kipâk kum eihaw i chan thei ziak un vangpha i hiu. Zia gual a vangpha lei leh van a khat le um talo ahi. Eihaw a vangpha pen pen i ua, Pathian hepina changte haw a. Dan a le, Lusei pau ah ka sa kei chun, Thado pau hi ka vak sak leh, ka vak sa nuam deu sik a. Vang ei pe diu in van a vai a hawm kit tai. Program siam tau chu maw le. Eden kawtkha a hong kit tai. Lun in Zion khua a va tai. Pa un, Pa un, hlandampu kêl muino a hung tai. Le mun, hallelujah, amen. Hallelujah, huhhing dingin a hung tai. Chang nina kha, Setan gâl a sap humna a zawna. Zan la ngei ta chun lei set hi a ngui zing e. Eden a hlute a tho tai. Hoi ham sun a sia tiu chu. Hi tak a hin, Eden a hlute a tho ta, hoi ham sun a sia tiu. Sun a sia kiti hi Setan ahi. Setan hung kipan tan la tu hi. Eden a thite a tho ta hoi lam, ka thawsak ta hoi lam, ti thu Setan a chona hi lopi ka sa ma mai a. Lalpa lopina chang hen lang. Zia gual lawm i hepitu Lalpa hi i hetlo a Christmas i mat mang khâk ding le da um ma ma zing ahi ziak a chun. Tuma tunung vannuai mi min sak lak a, hukdampa dang him piang nawt pua'n a, malai mi thiangtho Simeon gual a khan, mu le lawk tapo mi vangpha pen ahi. I vangphat dan hi lopi talua chu. Zia chun Ephesi zik khan bangtin a gen, bung 2, châng 7 a khan hitin a gen a, Khrista Jesu vang ah ama tawh thakhat ah van mun ei chutsak ta hi ti chu. Ephesi bung 2 châng 19 khan hitin a gen kit a, tu kal in chu malzin leh mikhual, malzin leh khawpem le ta pua a, mithiangthote tawh chêngkhawm Pathian insung mite la hi tau ahi. Pathian insung mite ei suatu chu Khrista ahi ziakin, tu chung ah le ei awl chapâk lo diu. Ken Christmas chom talu sa ka chu, Meiteite'n bawn hapta khat bêk zau sang a mang un, lo san kinu mai mai ding a le maw. Eihaw lei leh van siamtu, eihaw hung tandoktu, a Pa, a Cha, Thagau Thiangtho in ama a hukdamna a koipa hung pian ni, kipâk thei talo chu, sau le pâk nuam talo chu bangti ti ta di la. I ha pâk di ve ziak a chu, ahi thei ahile, Kângvaite leh sawt tak bawl le hin ka ti hi. Sum chu ka vak nei puai dan leh chu, tam deu kipawtdok hen lang, kibawl châk leh ka ti. A ziak chu Pathian hepina lopi talo intin, zia i hetlo khâk ding hi a da da um zing ahi. Ziak a hin, ka pâkchatna thu vak gen ka tin, hai tai tiu in, i le le i mut suak pua ahile le hai tin uh. Lopi ka sak ma ma khat chu hi tak hi, naute genthei tak mai ah santri a ding u, ei hon thamuang tak tak hin Pathian thu i gen u maw. Lopi ka sa. Zia ban ah nute, chuleh zia kin ah i sala khawmite, na hon na le siam talo, an le ne lo hing thei la vem ka ti ka lungdon dong ahi chu. La nau le siam talo, tepi um ziang u maw. Naute le, nang haw le, khatvei vei leh kei haw, khatvei vei hung sek haw hi chu, a hung mai mai keu chun thupi ka lang hilo keu chu. Nang haw hi la genthei di dan ngaitua leh, Pathian a chun malsawmna nasa tak mai, lallukhup mu ding la hiu a. Lopi ka sa. Ziaziak a chun Pathian in hung malsawm intin, naute haw le hung umpi zing intin, a khua le hi le hung umpi intin, hi bang sia kochuam khat leh ni bawn buai a kochuam pathum zen la um u, gen khâk lo a dang ngaidan chuam nei le um mai thei khaw khat chu maw leh. Hile le kituak tak mai ti la va um khawm hi lopi ka sa. Van mite'n le a hung et zing uhi ti le ka vak gendok nuam a maw. Ken le ka hung et zing ahi. Lopi ka sak ahi chu, hoi ka sak ahi chu. Ahi ziak a hin, Khrista ziak a thuak i tiu lopi ka sa. Rom bung 8 châng 14 ah chun, Thagau puihoi umte chu Pathian chate ahi ua, kicha tak ah um ding ah suak hina thagau chang la hi pua a, cha hina thagau chang la hiu. Ziaziak ah chun, ama thagau tawh, ei thagau tawh ama thagau chu kizop in, Abba, he Pa, ti'n i ko thei sek uhi. Chate i hiu chun golua ding i hiu, Pathian golua ding, Khrista tawh golua khawm ding. Khrista tawh golua khawm ding hi point nasa tak khat mai um a, bang hem i ti leh, ama tawh i thok khawm ua leh lopina leh chang khawm ding hiu a ti chu Khrista hi tawh. Zia chu ahilo khat a ti aw ka ti ahileh, angelte la kisak kisa lai ing uh, a chan diu la van lam kigen kha mawngmawng lo. Mittui thekna ding rumal cha le amau chan diu umlo, kigen kha lo i Bible ah. Chuleh lop le kilop kha lo ahi chu. Jesu Khrista le lei a hung ding haw kha, hung ding ahi khen, belampute a va chawk tho u, chule saklam michingte a hung pui u, zia tak Bethlehem chu nau puan na kituam chu va mun lau, tia a gen a gen gen u, kisak kisa lai ing uh, angelte le le a chan diu bangma kizik lo ahi chu. Bible hin a hal le umlo ahi chu. Cha le hilo ahi chu. Thisan a tat le hilo. A gim a gim ing uh, lungsiat um ahi chu. Ahin, Jesu Khrista hung ding hileh a hung buaipi ma ma. Ahin mak ka sak ma ma ing khat chu, khawvel ah hin a chamangthaite a hung hukdok ta ding leh, a hung hukdok ah a tho a Pa kiang a va chia, changlam a va kichu. Ahiziakin a hung tung ta khen lawm hitiu. Gâl lian pen a va zo ta khan, cha leh pate, van mi leh lei mi a hung sumat ta khen tu'hin kipâk in la sai tiu hin, Jesu Khrista chawihoi tiu ti mawngmawng gâl hat khat bawn i chawihoi ma ma leh Jesu Khrista lei leh van hung zop mattu a la lop lo hi mak a sak a sai ing ka hi chu. Van mite le bang ngaitua diam, lop leu ka ti chu. Pathian thu le ka hung ngaitua tak la ka hap nuam hung um sek a. Zia chu vak hap uen la hung tun a kha khuang la dâk tawh la puak lem lum ding leu, thanop um ma, lungchim um a chu. Ahi ziak ahi kha va bawl lo kha bang ziak em i ti leh, tu khan a va gen ta. Sa hileh golo ding hi, Pathian golo ding. Khrista tawh golo khawm ding. Khrista thokna i thokpi uh ahileh lopina le chang khawm ding i hiu ti chu. Ziaziak a chu eihaw i tun tak ua leh lopina chu Khrista tawh i lop khawm ding ahi chu. Van mite, Lalpa lopina chang hen lang. Ziaziak a chun ka ngaitua leh lopi ka sa sek a, i gentheina haw a man a tam dan dan leh Pathian cha ahi dan dan hi a man a tam dan lopi ma ma ziang, zia gual a lopi lei leh van um kit talo ding hi. Ziak a chun la khan le va gen a, Tunkim phat leh sak dingin a khêk tau a ti. Tunkim phat leh sak dingin a khêk uh chu, i lopna diu kha Jesu ta chang haw lop leu, nau le lopina chang khawm leu ti i pang talo di chu la. Zia chu Jesu ta ei ngâksak ui chu. Lopina chang a tak chuleh, tunkim phat leh sak dingin a khêk tau ti kha, i sak khawm a nop di dan chu. Zia chu hi, zia chu mi vangphate ahiu a, ei vangphatsaktu Lalpa hi, gitlona pat ei chu lo van mi ei tunsak i Lalpa Jesu Khrista ziakin, Lalpa kumtuang kumtuang lopina chu hoina leh lalna zosia chang ta hen lang. Tu eihaw zosia hile ama lampi kiling lo hila kumkhua a i umna chiat uh hin Lalpa leh i umpi ta hen.